Perkuah atendu, perbahanenndu si mpertuhu. Kasih setianya, kerendahan hatinya, perbuatannya termulia. Man bandu Rajaku si mbelin, geluhku kuendesken gelah terkelin. Man bandu Yesusku kemulian e, gundari nari seh rasa lalap. Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, terpujilah gelarNa. Kasih setianya, kerendahan hatinya, perbuatannya termulia. Man bandu Rajaku si mbelin, geluhku kuendesken gelah terkelin. Man bandu Yesusku kemulian e, gundari nari seh rasa lalap. Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, terpujilah gelarNa. Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, termulialah namanya. Man bandu Rajaku si mbelin, geluhku kuendesken gelah terkelin. Man bandu Yesusku kemulian e, gundari nari seh rasa lalap. Soli Deo Gloria, Soli Deo Gloria, Soli Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita ras pulung i bas gereja enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa kelang tanggal 26 Juli 2020 seh 1 Agustus 2020. Daptar ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun banci sinen i bas lembar momonta. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 2 Agustus 2020. Sada, kerna kertas momo runggunta la icetak, tapi i-share ku grup pertua diaken runggun KSD Tungtungen, guna isehken ku kerina ngawan ni perpulungen, ras pe tambahenna i-upload ku Facebook resmi runggun, e me GBKP KSD Tungtungen. Dua, kebaktin Minggu lenga ilakoken i bas gereja, tapi tetap ilakoken i bas jabunta masing-masing alu cara mengikuti stensil si ibagiken runggun man banta kerina, atau secara online melalui YouTube GBKP KSD Tungtungen. Kebaktin KAKR banci siikuti i bas akun resmi YouTube Piara GBKP, ntah pe secara mandiri man anak-anakta. Kebaktin PJJ ilakoken i bas jabunta masing-masing. PA Permata ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Telu, kerna laporen kebaktin Minggu, kebaktin KAKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing, guna iendesken ku BPMR si enggo nimai setiap wari Kamis jam 8 berngi. Empat, i bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta. Rajin cuci tangan, jaga jarak, ras tetap kita make masker adi kita ndarat rumah nari. Enda me momo si banci isehken kami man banta kerina. Mari bengket kita ku bas kata penaruh. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Peralaten Rumah Pertoton e me alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. Sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta. Sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin, bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata. Gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten Rumah Pertoton. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende, ibabai organis ras song leader. Erkiteken bujur dage bana, arah kerina kam perluta. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Yesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken rumah pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia bindu 4 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras rende. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan, ban Ia sumbul keriahen, enggo berena bangku kesangapen. Ersada me anakku kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage biak anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Begikenlah kata Dibata, emkap si ngerangi geluhta. Jadikenlah wari-warinta penembahenta e man baNa. Ersada me anakndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage biak anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena rumah pertoton. Tuhan kap si mada gereja. Idilona kita ikut muat bagin njaga rumah pertotonNa. Gelah kehadiren rumah pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi rumah pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen rumah pertotonNdu. guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa. Mari ras kita rende i bas ende-enden pujinta nari. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena Rumah Pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man bandu, "Enggo ibegiNa pertotonndu, ipebadiakenNa Rumah Pertoton enda, si enggo ipajekkenndu man inganNa arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawaliNa rumah e, katawari pe." Bujur man bandu Tuhan, perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen guna mpekena-kena Rumah Pertotonndu. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh i ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasa-nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Terang kataNdu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, ergia geluhku. Gegeh si mbaru berekenNdu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas Kitap Padan si Mbaru, E me kap Kitab Injil Johanes bindu 2 ayat 13 seh 17. Kitab Injil Johanes bindu 2 ayat 13 seh 17, bagenda kata Dibata. Jesus bengket ku rumah pertoton kalak Jahudi. Kenca wari raya Paskah, kalak Jahudi enggo ndeher, lawes me Jesus ku Jerusalem. I bas rumah pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak si kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas rumah pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna me meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e, inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan kataken kami man baNdu. Meriah ukur kami, wari enda, wari Minggu, wari si badia, wari keriahen man kami kerina anak-anakNdu i belang-belang pertibi. Wari kami pekesahken janah wari enda ipake kami guna ersembah muji gelarNdu radu ras kerina perpulungenNdu, khususna i bas runggun kami enda pe erkebaktin kami i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tedeh ate kami rusur ngaloken kataNdu, jadi persinget pergegeh ras nuduhken kepentaren man kami. E maka Tuhan, Kam si ngiani pusuh peraten kami, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu gelah tangkas sura-suraNdu man kami, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sioge kata Dibata si jadi palas renungenta, tersurat i bas kitab Padan si Ndekah, e maka kitab 2 Kronika, bindu 24 ayat 1 seh 14. Kitab 2 Kronika, bindu 24 ayat 1 seh ayat 14, kuogeken bagenda kata Dibata. Joas, raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Yoyada nggeluh denga. Ipilih Yoyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelaun-laun kalak Lewi. E maka ilubuhna Yoyada mimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntunndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati kemah perjumpan e?" Pengikut Atalia diberu si jahat e enggo ncedaken rumah pertoton, Janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapken ipepulung i taneh mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpin. E maka ibabana pajakna, jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joiada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton, jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus. E maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man Raja Joas ras Joiada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Seh jenda pengogenta. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, wari enda seh ka kita ku bas berita kerna si meriah, Kata Dibata si jadi palas renungenta, iangkatkenna tema alu nuriken kerna guas kalak raja pekena-kena Rumah Pertoton. Temata i bas minggu enda nina, pekena-kena Rumah Pertoton. Adi liturgita jenda ikataken Minggu inventaris, ntah pe perawatan inventaris gereja. Mpekena-kena kerina si lit i bas gereja enda. Enda cukup menarik ras sentral bas gerejata. Lit kuan-kuan maka sangat mudah untuk mengadakan atau membeli sebuah barang, tapi sangat sulit untuk merawat. Uga kin akapndu kalimat enda? Adi nukur sada-sada barang tertentu, la mon-mon mesrasa. Lit kita merhat, ya, sinen ka memang isi gajutta. Adi si pepulung senta, tertukurta ngkari e. Uga pe siakap latihna nabung tertukurta. Tapi, enca si tukur, mbue kal idah bas lapangan maka lanai seimbang erga ras cara ngerawatsa. Siban contohna lebe bas kutata enda. Mbue kal kalak genduari, jaman genduari dah kam perlu kal handphone Android. Nukursa ndai seh mehergana, tapi pekena-kenasa la beluh. La beluh, ntah la mediate, ntah la nggit nungkun. Enggom ikataken handphone e ula pake janah i-charger. Ia, sanga ia online, sangana ia ngerjaken tugas, icokkenna ngelalap. Deba timai tading sitik baterena nina, dem denga pe baterena mbiar ka ia mate lampu, cokken. E maka mbue error, mbue ceda mesinna. Laptop pe bage. Adi pake engkapndu janah cokken sanga la pake e, mekisat ia ngisi baterena, e maka enggo mbue ka laptop enda adi la nggeluhken ras cokna. Lanai banci pake, ence laptop e canggih. Mbue ka pe bage rumah, ia adi mbangun rumah seh kal jagona kita. Mbangun rumah, pekena-kenasa maka lanai, ia i ja pe jorok. Coba tatap rumahta kita runggun ka SD enda. Kuakap, ia mbue nge kita mbangun rumah enda alu luar biasa. Tapi gua nge pekena-kenasa, ciras ara, ciras are. Labo kita nggit. Ia enggo jem, ciras cah jem. Rontas ara, rontas are bage. Rugi siakap menca rontas sitik ndai dungna galang rontasna kari. Ma nggit pekena kebiasaan kal la mediate, nukur baju la tanggung megegeh. Dua kali pake ber ku jas, sampatken ku je. Tukur jas tempah mal-mal, labo tehna merawat si e, maka kalak-kalak si nggit merawat memang luar biasa kang sistem perawatan enda. Lo banci kai pe mejile la irawat. Sekali enda kita berbicara khusus tentang gereja. Betapa banyak gereja-gereja yang dibangun dengan harga yang fantastis. Deba lewat 2 miliar. Ras tapakna. Oke. Deba ras tapakna 3 miliar pe lit. Gereja ta kai senenda piga ratus juta kak ndorgane. Tapi mari sinen, mediate kah perpulungen. Ya, mbue jo pena. Deba, ya, lit nge petugas kebersihan gereja nina, ka ja pe mbekina sampah. Enggo pe bas toilet ah ikataken, "Jangan buang sampah sembarangan," ja atena sampetkenna je. Engkai, labo rumahku, lit nge petugasna nina. Atau sisi lain, nda rumahna kin pe mbetu nari, mewajar nge gereja enda pe bage. Nen bas jambur-jambur, jorok luar biasa jambur-jambur kalak Karo. Engkai, ya, adi nggalar ruang kebersihan nge kami nina, padahal tidak begitu merawat. Nggalar pe kita, radu make nge kita. Si dapeti ka tadingken kalak jorok, me palak nge kita. Kita pe si tadingken jorok, palak kang kalak si ndapetisa. Jadi, merawat berarti membuat itu seolah-olah adalah milik kita. Em ogenta i bas sekalenda. Mari sicek kai ogenta si pemena. E maka Dibata merawa. Merawa ia i bas rumah pertoton. Apakah Yesus salah ketika dia marah? Engkai ia merawa? Tentu lit alasenna. Reh ia ku rumah pertoton. Kenca wari Paskah, Yesus reh ku rumah pertoton i Jerusalem nina. Idapetina kalak erbinaga lembu. Erbinaga lembu labo salah. Erbinaga biri-biri labo salah. Erbinaga labo salah, tapi si salah pakena rumah pertoton e jadi pusat bisnis. Jadi lit pernah kalak si nungkun man runggun gereja. Lelang-lelang ah la kin erbisnis e pandita nina. E maka harus kin megermet ka kita. Siban lelang-lelang kai tujunna pengumpulan dana, tapi maun-maun gereja lanai badia. Kuinget tang-tangna reh bas runggunta enda, bas kita erlelang-lelang. Tujunta la kam pepulung dana inventaris, tah bantuan enda, tah kai deba, la kak salah tujun e mejile. Si persoalen, enggo je, ya, lelang-lelang le manuk, enggo je ras kotorna kerina, lit ka ikan mas pecah, enggo je, enggo mulih, enggo jorok kerina, senek pe bas. Senek pe bas. Bas ka tadingken kerina, deba ban enggo ngisap, ia puntung rokokna pe bas. Jadi seolah-olah gereja ini seperti jambur. Tidak lagi kudus. Tujunna baik, tapi prakteknya tidak lagi membuat gereja ini kudus. E maka sipindahken ku darat, lelang-lelang i bas kesain. Labo maka la banci gereja enda nari sipake beribadah, tapi ula kari gereja enda enggo akap kalak bali ras jambur, e maka sijaga kehamatenta bas. Sijaga kinihamaten gereja enda, wibawa gereja. Labo maka sianggap gereja enda pajuh-pajuhen, lau bage. Tapi mbue gereja lanai meherga. E maka ban kai pe beret ban gereja enda, enggo akap gereja enda main-main, e maka lanai lit. Ya, maun-maun usur kuidah kalak JR kor nandangi Natal. Kundul ia bas meja pe. Bas meja ingan persembahan e kang ia kundul. Gua angkap ndue. Adi nai si maju ku lebe enda ku altar, la banci sembarangen, kaum Lewi nca beret ku bas ras imam. Labo banci sembarang. Enda ban enggo ise pe banci, ya, mon-mon ras mopina pe ku gereja, anakna pe naik-naik ku jah ku meja, labo larang orang tuana. Adi sikataken, ya, kai kin gereja enda kita-kita je. Bukan soal milik siapa, tapi enda rumah Tuhan ingan ersembah. La jambur, la mall. Bas mall pe kuakap man kita restoran, nangkih-nangkih anakta ku meja, bendili kalak nge kita. Jeleng kalak. Enda rumah Tuhan. Rumah Tuhan ingan ersembah, ingan Tuhan ringan, ingan badia. Uga maka la siakap mehaga gereja enda. Gereja ninge terus ku lapangan parkir ah, ku halaman ah. Maka labo maka gereja la banci, misalna ngambekken sampah, bas halaman gereja banci bage. Halaman gereja me. E maka Yesus merawa bas halaman gereja, engkap ia merawa. Ibalikkenna ingan kalak si erbinaga je. Engkai? Lanai badia sinagoge ndai, lanai badia bait suci ndai nina. Je ingan ersembah, labo ingan erbisnis. Mungkin kalak erbinaga je, e kari ingan persembahan, sebab kalak si ersembah nai me labo pake kolekte. Tapi alu persembahan rubia-rubia, sinuan-sinuan, daging. I je tukur kalak, tapi lanai bo perban sade. Si erbinaga nai enggo pusat bisnis, maka si kebaktin-kebaktin pe gelah enggo akapna adi enggo persembahkenna lembu, kambing, biri-biri, enggo jago. Pokokna lit persembahenna, e maka si erbinaga pe lo diatena, uga-uga kalak kebaktin gua, pokokna lako binagaku, em si merawa Tuhan. Hati-hati kita. Em si merawa Tuhan. Jadi labo Tuhan nembeh man perbinaga, labo. Tapi di membuat gereja ini menjadi pusat kegiatan yang membuat gereja tidak lagi badia. Pegermetken pemaken gerejata. E maka kita kerina belang-belang GBKP enda bicara si pake gereja enda pengumpulan dana, lelang-lelang. Bas halaman gereja, bas kesain gereja, bas gereja, aturken tetap badia. Enda lang, tarum nimai ngalo-ngalo barang, si kebaktian pe setengah lang, si ngalo-ngalo barang lanai kebaktian. E maka kita si ban lalap, hari Sabtu pepulung barang si la macik, hari Minggu si macik, hewan-hewan, manuk adi nggeluh denga. E pe deba jungut-jungut, deba hari Minggu e terambat dia reh, deba meriah akapna la kebaktin. La perlu Tuhan persembahenta. Si perluken adalah ketika proses itu berlangsung, ula mengurangi kehikmatan, jaga kebadian gerejanta. Gelah ula kari akap kalak jadi pusat bisnis. Deba sengaja ka kin ia melaun, lelang-lelang ngenca atena. Deba ngelelang pe lang, cah gelah enggo jeki, nce kari mulih. E maka pandang-pandangi, ise si mbena ngelelang, pandangi, pandangi. Si mandangi ndai pe labo mbuat, lit ka deba tahun ku tahun barang lelangenna pe la lunas. Enggo ka lelang-lelang selanjutna, lelang si deban putihken nina. E si la mehamat man Tuhan kap e. Jadi, sekalenda ikatakenna, pekena-kena rumah pertoton. Caranya harus pas. Si pekena pe ateta adi mejarjar, ma senang Tuhan. Adi la mehuli carana. E maka nina ndai jenda, Yesus bengket ku rumah pertoton ate Yesus ngatakenca, nina, "Keleng ateku nandangi rumahndu, ngut kudesken api." Jadi memang mencintai, mencintai rumah Tuhan. Mari sinen ogenta i bas bahan khotbahta padan si ndekah. Kai nina ogenta i bas padan si ndekah? Lit sekalak raja si nguda kel denga, adi sinen jenda agak seram sitik kangkap e. Ia ipilih jadi raja tupung umurna 7 tahun, anak kelas 1 SD kap e. Adi kita kap ndu tek nge kita pimpin anak kelas 1 SD, anak SMA kin pe ndai ban jadi ketua runggun tah labo kita tek. Periode pertama denga ia jadi pertua pe si suruh jadi ketua runggun, ia nguda sedengena, kai pe longkana berunggun enda. Gitu. Lit kang kalak si misalna ngerako dia kai kinena kaciwer dengang. Tapi ras Tuhan la banci kita mapas. Buktina Raja Joas enda umur 7 tahun enggo pilih Dibata. Tapi lit si nampati ia, Yoyada. E ban Tuhan, sebab Yoyada enda pe kalak si tutus. Iajar-ajarina, iajar-ajarina ia, gelah ngasup ia mimpin alu mehuli. Uga nge banci mehulina anak 7 tahun mimpin, em luar biasana Dibata nampati. Erdahin ia arah kalak si sekelewetna pe numpak-numpak ia, bage nge situhuna. Jadi enda pelajaran ka man banta, amina la e pe tekanan khotbahta, maka ise pe jadi pemimpin, adi Dibata lah milihsa, banci nge ia berhasil memimpin, apalagi orang-orang di sekitarnya adalah orang-orang yang takut akan Tuhan. Maka la perlu kita, gua gelarna, memandang sebelah mata man kalak. Ula kari kita ngelaso Dibata milih ia. Pilih Dibata ia ras ibanna kita si nampati ia, ntah kita kin kerina enda Imam Yoyada nampati pemimpin-pemimpin gereja, ntah ketua Moria, pengurus Mamre, pengurus Permata, kita kerina, pengurus KKR, Saitun, dan segala macam. Kita kerina Yoyada mendampingi para pemimpin-pemimpin. So pilih Dibata ia, memang bage. Jadi, metenget kita, ula ka kari kita kam banca ia ceda. Kai kehebatenna? Erkiteken bapana kalak si tek, Yoyada pe ngajari ia, i jenda nina, "Pepulunglah sen guna pekena-kena rumah pertoton Tuhan," nina. Luar biasa, nggih. Pepulunglah duit guna pekena-kena. Tapi lambat kalak Lewi erdahin. Lambat kerina si isuruhna ndai erdahin, e maka merawa ia. Bagi si kataken Musa, pepulung, ya, lit kepe perpuluhenna guna sada e, kita la kam lang. Lelang-lelang, persembahan, sampai ka pengumpulan dana, perawatan inventaris gereja. Kai kin ena, kai kin si man pekenan gereja enda, sound systemta mejile, bangkuta mejile, adi enggo kapken rempat burburen pe kap maka ganti ntah sualak kita kari kundul. Me so pe lenga getap bangku e maka si pekena-kena, gelah ula sempat getap. Me lenga ceda kerina peralatan gereja maka si pekena. Lenga buruk cet gereja enda sinen apai si man pekenan, kita lang ngenca buruk. Sound system e pe ngikna jah, ngik nina je, eng pake tiap minggu. Tapi e pe la ateta melas. Mungkin ka SD enda sudah lewat di fase itu engkai. Perawatan, peralatan-peralatan ibadahna sungguh luar biasa, sibansa nge lelang-lelang. Tapi mbue ingan-ingan, la pe sibegin ban sound system e la bana soal engkai, la ku je arahenna mon-mon bas perawatan. Bangun saja, tidak merawat, kita lang. Bagi kita kundul gereja enda, lit lima warna liturgita, merah, kuning, hijau, putih, ungu. Oke. Enggo piga tahun berjalan, enggo asinna adi aku ngenca si warna putih bas runggunta enda, lanai layak pake. Tapi perban la ka sianggarken guna sada ia bage-bage, sekali-sekali nge pake pandita nina. Enggo sianggap ka kin lap-lap kin mon-mon deba maka deba, lap kena kang tanna kotor sanga ku gereja enda, la kapna peralatan rumah pertoton e badia, nina bas ogenta enda. Ipepulungna dungna enca itegor Raja Josia enda ndai. Ipepulung sen i bas tengah kuta, i bas tengah negeri, e maka dem ia, e maka babana ku bas peti. Ibangun, bahkan maka tehndu. Mbangun rumah pertoton enda pe bukan orang sembarangan. Ise-ise je suruh, adi lit sen ise pe banci, lang. Si nggit ras si arus pekena-kena rumah pertoton, merawat rumah pertoton adalah orang-orang yang ahli di bidangnya. E nomor sada, gelah ula kari ise kin bapa si anu. Aku pe banci, banci kam, ahli kam bas bidangndu. Ahli di bidangnya. E maka peduaken patuh man Tuhan. Jadi labo kalak hebat enca mbangunca gereja enda. Kalak si malang man Dibata, karena rumah Tuhan harus dibangun oleh orang-orang yang takut dengan Tuhan. Supaya rumah Tuhan itu kudus. E maka hati-hati kita. Perlu iarak-arak pembangunan gereja enda. Gelah kerina si erdahin je tuhu-tuhu tutus. E maka nina ndai jenda, sisa ka anggaran dana ndai. Sisa iberekenna man imam, berekenna man raja. Labo gelah ipanken raja, lang. Peralatanna pe itukur. Ya kita, enggo situkur. Pernah kuinget lakon persadan bas KSD enda, kurang cawan perjamuan kudus. E maka sitambahi ka 50 biji nari. Engkai maka kurang? Reh teremna lebe jelma, e nomor sada. Si peduaken, ya, kadang-kadang pecah. Si tama ku lebe, ertumpuk-tumpuk, pecah. Tah bas nucisa, pecah, regat, segala macam. Em perawatan, jadi labo banci enggo pecah, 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 baba ku tengah, lang. Si pecah ndai, ya, dibuangkan, dimuseumkan. Si lenga pecah ndai ipake, adi kurang, isi ka, em perawatan. Bagi sound system enda, normalna 6 bulan sekali, labo ban ceda maka pekena, tapi iremajaken, ape ka adi ceda, e maka ula kari siakap, sound system nge, sound system e bagian dari rumah pertoton, dan itu kudus, gelah ula kelepak nak tak siban mi e, siakap mi nge, lang. Semua yang sudah ada di gereja ini adalah bagian perlengkapan ibadah ras la banci mekarus makekenca. Termasuk pot bunga darah tah ula tipakken, ula ka kam Mamre ngisap. Citna ku je ka matekenndu ka isapndu. Kerina perlengkapan rumah ibadah. Seh gerbang ah, maka la patut sada pe kita gereja enda nampetken sampah alu sembarangan. Karena ini rumah pertoton dan kompleknya adalah kudus. Ku kamar mandi pe kita mehamat, bersih, ula buang sampah sembarangan, bicara lit pe koster gereja atau pegawai gereja. Em tandana pekena-kena rumah pertoton. Jadi enggo sidah ka tembokna. Gua adi tembok ah bage siban, bagenda, gua adi catna bage siban. Kuakap 2 tahun nari enggo perlu ka bage. Uga lampu sada, uga listrikta, gua ketahanan stabiliserta, enda lang, tau pake saja. Enggo adina make saja nca ku gereja enda kai dage baginta guna pekena-kena rumah pertoton, menikmati fasilitas. Lang, gereja enda labo fasilitas, gereja enda rumah Tuhan. Ras kita pekenasa, ras kita njagasa. E maka adi reh kita ku gereja, nca banci pagi gereja, ola kam ngambeki sampah sembarangan, dimulai dari KKR. Mari kita cek gedung KKR kita. Enda mbue jenda guru KKR Permata ras orang tua, kerina. Enggo kencang mulih kebaktin Minggu, mari kita cek gedung KKR nande-nande, lebihna sa jambur. Kursi erbaliklah, coret di sana, coret di sini, cap sepatu di dinding, La kap siperdiateken anakta, adi la ajari ningku kari ntah salah ka aku wari. La kap siperdiateken anakta uga maka tipakina dinding. Berarti rumah ka pe kap kan lo ka terkontrol te. Bangku-bangku pe ikunduli, bangku-bangku pe ntah gua ban, bas meja kang momon kundul, enggo ka dat CCTV, ma kuidah kang kap ndu mon-mon, ise kundul das meja, la pedah kubelasken gelarna. Ruang KKR itu pun rumah Tuhan. Ula kari siakap ruang KKR ah lang gereja enda ngenca. Kerina si igelari gereja ras komplekna itu rumah Tuhan. E maka ajari anakta si kitik denga buang sampah dengan benar. Ajari ia mehamat ku bas. Uga maka akapna gedung KKR ah bagi gereja bersih man. Ban ornamenna. Ola siranaken lalap runggun gereja enda hanya gereja orang dewasa, gereja anak-anak pe gereja Tuhan. E maka ku je pe seh arahenta, kena inventaris nen bangkuna. Adi nggit kam ngeceksa kam orang tua, adi inventaris gereja enggo idah ne, kami pertua diaken pe enggo tatap kami. Adi sange tang-tang aku reh kuakap lit nge 30 lebih meja, ntah ku 40-na pe gundari kuakap lanai lit 10 pe si bertahan kai. E lit si binaga tama darat, enca dung binaga la nulihken parpariudan, lit si ngangkat sama ka mulih, si belakang ah pe kunduli, deba enggo ban burburen, ence anak-anakta lanai ermeja. Kuakap ku je ka, sekali enda lit minggu inventaris tah lelang-lelang kita pagi, pekena-kena inventaris meja anakta perlu. Ula gereja orang dewasa nca si rawat, gereja anak-anak la diateta. E maka anak-anak pe la anggapna gereja gedung KKR ah, anggapna jambur ingan jagar-jagar hari Minggu jumpa. La ngedi siban mejile bagi gereja te, lit ka warna liturgina. Terakap ka kipasna, mejile ka speakerna, mejile ka lampuna, lit ka nuansana, kuakap mehamat ia ku bas. Adi bage pe siban la mehamat, e lanai kuteh ngatakenca. Maka lit kerja sama orang tua, lit kerja sama guru, lit kerja sama kita serayan. Mari kita perhatikan, gereja itu adalah dari pintu depan sampai gedung KKR. Kerina harus badia, labo banci kita mejarjar i bas ruangan si apai pe. La banci kita buang sampah sembarangan, la banci kita la mediate. E maka penutup renungenta nina, pekena-kena rumah pertoton. Rumah pertoton enda rumah Tuhan. Ajari anakta, ajari Permata bage pe KKR. Kita Mamre ras Moria lebe contohna bage pe Saitun. Adi kita pe idah anak-anakta labo menghamat, labo menghargai gereja enda, ula pedah harapken anak KKR ras Permata merga akapna gereja. E maka ja pe ia man-man, tadingi nang sampahna gereja enda. Mbiar aku kita pe gereja enda, si sampeting ja pe aku ata, labo sempat kita pepulungsa, siambekken ku tong sampah. E maka ban pe acara ula man bas gereja nembeh ateta ngkai, kubersihken nge kari gereja enda ingan man-man, tah ingan beribadah. Enggo me sicubaken ke SD-na, maka beribadah kita di dalam, rapat di dalam, tapi untuk makan-makan di luar, adi snack kin pe ndai bas me sipepulung sampahna tama darat. Faktanya adi la bage ninta lang. Jadi sekali ndai peringeti bahwa penghormatan terhadap rumah ibadah adalah sebagian dari tingkat kerohanian kita diuji. Maka selamat pekena-kena rumah pertoton, merawat inventaris gereja, bahan maka rumah Tuhan enda bagi rumahta. Rumahta e me rumah Tuhan, kerina ia si pekena, si hamati, labo si pajuh. Si hamati, si hormati, si pake alu mehuli, ula mekarus, ola ka kita main-main, tapi uga kin semalna kita bengket ku rumah, bagelah si ban rumah pertoton enda. Alu bage, kalak si natap pe badia akapna rumah pertoton, kita pe badia siakap erkebaktin bas, sebab tuhu-tuhu bagi rumah Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ipersingetindu kami alu katandu, kerna turi-turin pekena-kena rumah pertoton i bas pelayanan Raja Yoas. Aminna pe ia nguda denga, iukurkenna maka rumah pertoton e, e me sada amanah si mbelin si ibere Tuhan erkelangken Musa, gelah ipekena-kena rumah pertoton, janah ipebadiaken sabap e me ingan ersembah, janah i je Tuhan hadir guna kerina jelma. Bagelah penggejapen kami, maka meherga, mehaga iakap kami rumah pertoton ras ikut kami kerina muat bagin pekena-kena, ula kami ncedaken, tapi gejap min kami maka i bas kami makeken gereja enda alu mehamat, i je me ituduhken kami kehamaten kami man Tuhan, sebab gereja enda me ingan kami jumpa ersembah radu ras teman kami manusia, guna mpebadiaken Tuhan. Bujur Tuhan i bas kataNdu wari enda sampati kami ndalankenca. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Kalak si persembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung si pepulung persembahenta, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Lalap sikataken bujur, meritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si linggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Adi sesura-suranta labo iperban gegerta, maka ula kita lupa, Ia merekenca, Dibata kap si linggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari ras kita ertoto guna persembahen bage pe pertoton syafaat, ertoto kita. Meriah ukur kami, Tuhan, wari enda kami banci ersembah man baNdu, megiken kataNdu, dingen erpadan kami guna tetap ndalanken sura-sura Dibata arah perdalanen kegeluhen kami. I bas keriahen ukur kami, Bapa, iendesken kami me persembahen pengataken bujur kami. Tek kami maka persembahen enda sada bagin pemereNdu, janah ipersembahken kami tole man Tuhan, tanda kemalemen ate kami ras keriahen ukur kami. Tuhan si masu-masu ras si mpebadiakenca, gelah arah persembahen enda terpuji Kam, janah erbelangna Berita Si Meriah. Tuhan pe si masu-masu kerina pendahin kami anak-anakNdu. I bas kami erdahin, Tuhan, subuk kami tading i rumah nari, bage pe si erdahin kami ndarat i rumah nari kerina ipasu-pasu ikawali Tuhan, pentar kami makeken waktu ras kesempaten. Janah Tuhan si njaga kawali kami, gelah tupung kami erdahin tah beraktivitas, terjaga kami i bas mara ras kebiar nari. Simpar rejeki si ilakoken kami bas Tuhan, sebab tek kami, adi Tuhan si masu-masu, ulih latih kami erlipat ganda ialoken kami. Bapa, ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungNdu i belang-belang GBKP, khususna i bas kuta kami enda pe. Tetap kami erpengendes Tuhan si engkawali kami. Tetap ukur kami maka Bapa, adi Kam si njaga kawali, ndauh kami arah mara ras kebiaren, ndauh kami arah sura-sura kalak si jahat, bage pe kuasa-kuasa kegelapen. E maka Tuhan, la ate kami sirang ras Kam, katawari paksa pe ate kami ngerembakken diri kami ras Kam. Khususna Bapa i bas masa enda, tetap Tuhan idah kami uga dampak pandemi corona terus meningkat i bas negara kami, bage pe khususna i bas daerah kami. Ola min kami, Tuhan, la mediate, tapi bahan maka kami me salah sada si banci memutus mata rantai kerna penyebaran virus corona enda. Metenget kami, janah tetap iperdiateken kami cara-cara guna nggeluh alu sehat. Pasu-pasu tetap pemerintah kami, Tuhan. Pasu-pasu pemimpin kami, ula ia erleja-leja ngepkep kami, ras ngaturken kiniulin man kami, khususna peneliti-peneliti si paksana nikapken Tuhan tambar guna kesehaten kami. Bapa, ertoto kami man kerina ngawan perpulungenndu, khususna i bas runggun KSD enda, si mperingeti wari ulang tahun kelang minggu enda bage pe ulang tahun perjabun. Pasu-pasu ia kerina, meriah dingen malemlah ukurna, i bas pertambahan umurna terpuji gelar Tuhan, janah rengasupna ia ngataken bujur man Tuhan. Bage pe itotoken kami gelah kerina perpulungenndu tetap ersemangat ergiah-giah, gia kami arus denga erkebaktin i tengah-tengah rumah kami sekalak-sekalak nari. Ola min kami lit si tading-tading, Kesah Si Badia si nutuk pusuh peraten kami. Tergerak ukur perpulungenndu, Tuhan, maka banci min metedeh ate kami guna ersembah man bandu. Jenari ertoto kami nandangi anak-anak si nguda i bas anak KAKR, balita, terus ku anak permata, bage pe si paksana ngikuti perkuliahen. Tuhan, mungkin mbue kal tantangen i bas erlajar, mungkin kekurangen i bas dana ras prasarana. Tapi si enda kerina ate kami la nguraki perjuangenna guna erlajar. Pasu-pasu kerina anak-anakndu, Tuhan. Gelah anak-anak si nguda tetap makeken waktu alu mehuli, pentar ia guna makeken si lit i bas ia guna pemeteh. Bage pe orang tua enda me paksana kami tetap mendampingi anak-anak. Enda me jamna, Tuhan, maka generasi enda tuhu-tuhu ituntun orang tua ras guru guna erlajar. La ate kami, Tuhan, orang tua, melewatken tanggung jawab kami, tapi gelah igejapken kami, enda sada kesempaten si mehuli kami mendampingi anak-anak si nguda. Bage pe anak-anak si nguda, Tuhan, tutus atena erlajar, alu bage seh sura-surana, seh cita-citana. Bagem Bapa si ni Surga, mentasi minggu enda pe iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu. Kam si njaga kawali kami, subuk i bas pendahin bage pe pelayanen kami. Sebab tek kami i bas Tuhan, mejuah-juah perdalanen geluh kami. Reh kami ngadap man bandu i bas gelar Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendiloNdu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata, nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonNdu, gelah reh sikapna gerejaNdu ngelaken keleng ateNdu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden Pujinta nari. Sura-sura Yesus bangku ersinar seh tetap. Nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinar seh terang, en si nisuraken Yesus. tetap ersinalsal. E me kesikel tedehku ngelai Tuhanku, sekuri rumah Bapangku, senang geluhku je. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus, ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Perpulungen ni Tuhan, mari dage siujungi kebaktinta alu radu ras melasken pertoton bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras nina, "Berkatlah kam, jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari." Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.